Herkese yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Malzemelerimiz tutkal, borakslı su, yarım çay kaşığı boraks koyacaksınız. Bir tane daha boraks suyumuz. 70 mililitre kadar bunun kadar su ilave edebiliriz. Su ilave edeceğiz. Ve tabağımız ve kaşığımız. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz burada. Öncelikle tutkalımızı koyacağız. £2. Şimdi kadar bir şey su ilave ediyoruz yavaş yavaş. Evet, dakika. Şöyle karıştırıyoruz. Slime'ımız çok güzel olacak. Evet. Birazcık daha tutkal ilave edelim. Şöyle dolaştıralım birazcık. Evet. Sanırsam oldu. Şimdi şöyle. Birazcık boraks ilave ediyoruz. 2 3 Slime'ımız oluyor. Arkadaşlar birazcık daha su ilave edelim. Slime'ımız birazdan olacak. Birazcık daha altı. Şöyle yapalım. Olmamış. Arkadaşlar elime çok yapışıyor. Evet, çok yapışıyor elimize. Çok yapışıyor elimize. Evet, çok yapıştı arkadaşlar. Elim yapış yapış oldu. Daha çok koyalımsınız. Şöyle birazcık. Arkadaşlar daha hiç koymamışız. Daha yapmamız gerekiyor. Böyle hop. Evet, çok yavaş yavaş karıştırıyoruz. Arkadaşlar çok şey. Evet. Evet, çok güzel bir slime.
Yaşasın, çok güzel bir tane slime'ımız oldu ama elimize çok yapışıyor. Dilayla acaba slime'ımız elimize çok yapışıyor. Yapışıyor oldu elimiz. Slime'ımız bitmek bilmiyor. Bir dakika. Şuraları daha slime tutmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şuraya koyalım. Oldu. Sayalım. Ya da şunu da şöyle. Arkadaşlar bu nedir? Arkadaşlar bunlar nedir? Evet, slime'ımız böyle oldu arkadaşlar. Böyle bir slime. Evet arkadaşlar, slime'ımızı yaptık. Çok güzel bir slime oldu. Hatta patlayan bir slime. Birazcık böyle esnemiyor. Bakın arkadaşlar, hiç esnemeyen bir slime'ımız oldu. Çok üzüldüm. O zaman ne için bir slime? Daş gibi bir slime yaptık. Ama ben bunu slime tamiri bir tane videosunu açacağım. Saat 9'u 15 geçiyor. Falan atacağım. Bunu tamir yapacağım. Sıcak suyun içine biraz bekleteceğim. Çünkü çok arkadaşlar katı oldu. Daha hiç esnemiyor. Ayrıca direkt kopan bir slime'ımız. Değişik bir slime oldu ama anlamadım. Ben bunu slime tamiri kesinlikle ama kesinlikle yapacağım. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz, videom bayağı sürdü, 8 dakika sürdü. En uzun video ondan birisi olursa. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, istek videonuzu yazmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay diyecektim. Şu saniye falan. Bay bay diyecektim. Evet. Evet. Bay bay. Kapatıyor mu? Kapatıyor.